Hjá, góðan dæin. Havrún Kristjánsdóttir heiti ég og er dildafúsiti í Íþróttafræði dildar eh, HR. Og ég ætla að segja eitthvað svolítið frá Íþróttafræðinni hér í HR, þar að segja grunnnáminu í, í Íþróttafræði. Eh, Grunnnámið hjá okkur er, er 180 eininga eða ECTS nám sem þýðir að þetta er þryggja ára fullt nám. Og það er nú eiginlega alltaf þannig með grunnnám í, í háskóla. Við erum að tala um þryggja ára nám. Við leggjum meðal annars upp úr því að hafa öflugt verknám, þannig að nemyndur getur prófa að segja áfram á vettfangi um hvert það sem þeir hafa lært og getur prófa að nota þekkingun sína á vettfangi. Til dæmis þurfu allir að fara í verknám á öðru ári þar sem að nemyndur geta valið sér staði til þess að, að, hérna, að prófa þekkingun sína, svo sem reykjalandur, geðdildin, líkjámsrækta stöðar, íþrútafélug og svo framvegs. Uh, á þriði ári maður þá geta allir nefndur valið sér svona sérhæfingalínu og við erum með þrjár sérhæfingalínur, það er uh, sérhæfingalína í þjálfun, sérhæfingalína í, í líðheilsu fræði eða líðheilsu og sérhæfing, sérhæfingi í, í kennslu. Uh, við leggjum mjög mikið upp úr því íþróttafræði dildinni að það sé gott aðgengi að okkur kennurunum. Við erum lítil dild, það er svona bekkarstemming svolítið. Og að nemyndur geti leita til okkar kennaranna, kannski ekki á, á nóttunni, en hins mikið og, og við getum aðstóð okkar þá viljum við aðstóð okkar aðstóð ykkur eins og við getum. Eh, og við kennarannir á sviðinu erum, erum samhendur hópur eh, fólks sem vil gera allt til þess að, að menta þá sem hafa áhuga í Íþrútafræði eins best og við getum. En eh, hópur nemynda er líka mjög samhendur. Eh, eins og ég sagði áðan, það er svona halkir bekkjastemming, við erum að taka inn á hverju ári svona ekstra bílunni 40 til 50 nemyndur sem fylgjast svo af, þannig að þetta verður bara, já, eins og, og bekkjakerfi í rauninni í framhaldsskóla, þessum að nemyndur er að vinna mikið saman, bæði verklegt og, og bóklegt og það myndast oft uh, mjög góður vinskapur og, og samhældni á milli bekkefila. Við höfum líka alveg frábara aðstöðu til þess að kenna íþróttafræði. Við erum í háskólanum í, í Reykjavík sem er til til að nýbygging og allar kennslustofur eru bara upp á, upp á tíu, en svo eru við líka með frábæra aðstöðu til þess að kenna verklegu fauðun okkar. Til dæmis í valsimilinu, í lögutasköllinu, í lögutasklauninu, í fimmleika húsi árnmanns og á fleiri stöðum. Þannig að ég myndi segja að aðstöða til kennslukort sem það er bóklega kennsla og verklega kennsla sé eins og best verður á kosið. Og þeir sem að klára, þess að þetta 181 ECTS nám, þess að tryggja ára nám, að þeir útskrifast sem íþróttafræðingar. En þá kannski spurningin byrjuð við hvað starfa íþróttafræðingar. Það er mjög margt sem þeir starfa við. Sumir eh, velta alltaf fyrir sér íþróttafræðingar að það sélega eina sem þeir starfa við sem þeir íþróttafrensla. Vissulega geta íþróttafræðingar starfað við íþróttafrensla, íþrótta en, en það er reyndar fimm En, en íþróttafræðingarna sem koma til dæmis að útskrast frá okkur, þeir hafa margir hverjir starfið við þjálfun, hjá ímsum stopnunum eins og hérna, reykja löndi eins og landsbítala og, og, og fleiri stöðum, hjá íþróttafélögum sem, sem hérna, íþróttafulltrúar til dæmis, ég vil framkvöndastjórar, hjá sérsamböndum, hjá íþrótta bandalögum og hjá ímsum fyrirtækjum. Þannig að atvinnumöguleikinir eru mjög mjög fjölbreyttir. Og hér sjáum við til dæmis bara nokkra nemyndur okkar sem eru, eru útskrifaðar. Ég geti haft mjög margar glærur með myndum og útskrifum um nemyndum. Henni hérna til dæmis Patrikur Jóhannesson, hann er útskrifað frá okkur og, og, og starfar sem, sem þjálfæri, handbóltið þjálfæri og er okkar einn allra færastið þjálfæri. Margild Laura Viðarstóttir, hún kláraði bíaskráði í Íþórtafræði hjá okkur og og læri svo sálfræði og starfar í dag sem, sem sálfræðingur og, og, og vinnur með ungum íþróttamönnum meðal annars. Hann rapp, hann er yfir bata miðstöðinni á, á, hérna, á geðsöðinu, þannig að hann hjálpar fólki að, að ná e, í rauninni bata e, af geðraskunum og vinnur þar mjög mikið með, með reyfingu og hann er líka að, að hérna, byrja í, í doktorsnámöngu hjá okkur. Svo er það hann fannar sem er, aðal, að er eigandi spörtu líkansværtar eða hilsuræktar þar starfar hann sem, sem þjálfari og, og framkvæmstjóri uh, stöðarinnar nú svo er það, er það hann steinar uh, hann hefur unnið bara hjá fyrirtækjum í hlindumis með, með hérna sem, sem markaðstjóri uh, og hann uh, segir að þjálfræði sé eitt svo bestu undirbúningu sem hættir að hafa í hinnu ymsustörf hjá fyrirtækjum hann að kalla frangöndastjóri Háká, Svenni, hann er yfir afreiktsuðinu í, í borgaróldskóla en er einnig uh, kennari hérna hjá okkur í, í Háar og svo er það Arnar sem er yfir yngaþjálfaranáminu um, og styrtaþjálfaranáminu hjá, hjá Keili. Þannig að þið sjáuð að bara þessi fádæmi sína hvað íþróttafræðingar hérna útskrifa frá okkur hverði starfa á, á bara mismunandi stöðum við mismunandi hluti en alltaf verður þeirra að nýta menturinn sína. Fyrir þá sem hafa áhuga að koma til okkar að þá byrjar næsta höst uh, með nýnæma dögum í HR. Annars verður nýnæma dögum þar sem að Allir nefndu skólans koma og, og, og fá svona bara leiðsögnum um skólan og hvað er í, í búðu hér. En svo eru sérstakir í nýnema dagar eða nýnema dagur fyrir íþróttafræðina. Það sem við hristum fyrst árið svolítið saman við annað og, og þriðja árið. Og svo taka við fjögurnámskeið í tólf vikur. E, Kenslufyrirkomulagið hérna í HR er, er svo kallað tólf pluss þrýr kenslukerfi sem þýðir að við kennum fjögur námskeið í tólf vikur, svo kemur próf og svo kemur eitt námskeið í, í þrjáru vikur, próf eða verkefni úr, úr því og svo e, jólafrý eða, eða sumarfrý. E, fjögur námskeiðin fyrstu tólf vikurnar eða, sagt, á, á fyrsta ári, höstmisseri á fyrsta ári, eða, það er vinnulagi í háskólanámi sem er bara e, námskeið sem kennir ykkur bara hefbundin vinnubröð í háskólanámi eins og heimildaleit að skrifa rannsóknarskýslu hvernig sem maður setur upp heimildaskrár, hvernig maður vísar í heimildir og svo framvegs. Eitthvað sem er algjör grunnur fyrir allt sem á eftir kemur. Svo er það lífara lífarafræði. Við lærum með bein og, og vöðva og, og, og líkamann sjálfan. Heimir íþrótta er íþrótta félagsfræði áfangi og svo er einn verkliður áfangi og við reynum yfir þetta að hafa einn verkliðan áfangi á, á hverju önn og það er er handbólti-fótbólti sem að er sérstá á, á fyrsta ári. Og þá er það ekki þannig að það sé alltaf að skipta í tvölið og, og, og spilað heldur er meiri áherslu á það að, að skilja þessar tværi íþróttir og læra að kenna þessar tværi íþróttir. Og svo uh, er þryggaveikna námskeið sem er þá í, í, í lóknómber uh, og í, í desember sem heitir Hagnit, Kenslu og Leitóþjálfun. Sem að er bæði verklegt og bóklegt námskeið en, en er, er hérna er einu svona kennslufræði námskið, þess að hjálpa hvernig setur upp eh, hvernig setur upp æfingu, hvernig setur upp íþróttatíma hvernig eflur leithóðahæfni, banna og úlinga og svo framis. Eh, eftir svona cirka fjórar vikur að þá eh, erum við með það sem að kallaðast atvinnlýstaðarháðar þá brjótu við upp í rauninu þessa tólvikna önn tökum, tökum smá pásu frá, frá bókunum og frá handbolta og fútbolta og förum í tengsljöf aðunulífið og það sem að ég gert í Íþróttafræðin er yfirleitt að ykkur er kenta að mæla, svokvöldlega afkastamælingar eins og hvernig metum að sprettraða, stökkkraft, þól og svo framvegs og við förum út á vettfang og mælum um, oft unga afreiksmenni í, í Íþróttum og lærum artanna og þetta er meðal annars gert til þess að hrista eh, hópin saman til þess að búa til svona ákveðna bekkastemingu. Nú, um vorið að þá eru aftur fjúur námskeið í tólvíkur og, og það er reyfingafræði. Reyfingafræði er einröðin svona hluti af uh, þessu svona, kvöllum þessu þrýherninga eða, eða svona ferning. Við byrjum fyrst að læra um vöðvana og beinin og allt það, en svo hvernig þetta er í funksjón. Til dæmis í reyfingafræði getum við lært eh, hvaða sestum, veistu, spjótkasti, hvað sem miklu máli skiptir hvernig í rauninu þú beitir hendinu upp á það, hvernig hvað svo langt spjótið, spjótið fer. Nú svo er það íþróttasálfræði og þjálfinar lífælisfræði uh, og hér sjáum við þessari glæru mynd, þetta er Gunnar Nelsson sem er í, er í þólmælingu, svo kallar það var fótt fótt maksmælingu hjá okkur og þetta er svona þjálfin og lífælisfræðileg mæling á, á þóli og því rétt sjáum við hann ynga sem kennir kennir þennan, þennan kús. Þetta er bara hvað, hvernig bætum að þól, hvað gerist í lungum blóði og svo framvegs. Og svo er sérstaklega verklið kúsinn þá sund skyndihjálp og björgun. E og þryggjaveikna námskeiðið er þá þjálfræði sem byggir svolítið mikið á því sem að þið hafið lært í lífarafræðinni, í íþróttasálfræðinni, í hreyfingafræðinni og í þjálfinar lífilsfræðinni. Ég ætla að fara að hraðar yfir ár 2 og 3, það er hægt að sjá þetta allt á heimasíðun okkar, á r.is eða r.is. Á öðru ári þá er það haustnámskjöðin, það er líðhelsufræði, það styrtar þjálfun, það er aðfriðfræði tölfræði, það er svona aðfriðfræði tölfræði er mikilvægt fag til þess að þið geti e lesið og skilið rannsóknir en einni gert rannsóknir sjálf. Það er næringafræði og svo korubolti og, og blæk. E, á vorin, frjálsari íþróttir e, og viðbráðstjórnun, reyfi þróun og nám, það er svona hvernig reyfi þróski breytist, e, sérkennsla aðeins fyrir aðfraða 12 frá að 2 og svo þetta verknám samfélag sem að ég myndist á sem allir fara út, út á vettvang. E, á þriðja ári eins og ég sagði á hann er þetta að fara þrjár mismunandi línur, ein er sem sagt að fara á íþróttakennara bröðt, Allir fara í, í kúr sem heitir Íþróttameðisforvarnir og endurhafing og afkasta mælingar, það er sérstænt mælingar á, á afkustum líkamann eins og þóll, sprengikraft og svo framvegs. En þeir sem eru á Íþróttakennarbröð fara í verkna um grunnskóla og fara svo í sérhaf Íþróttahelsuþjálfun og geta tekið valnámskið. Þeir sem eru íþróttakennarabraut fara líka í valdarkreinar sem er verklögu kúsa sem að kynnist mörgum greinum og, og kannski hvernig þú að kenna börnum eins og júdó, skýði og svo framvegð skólf. Það er sundi 2 sem er kúrs sem að einblínir á sundi kennslu og svo er það náðan valnámskeið sem maður takk annarkort innan íþróttafræðidildarinnar eða í öðrum dildum skólans. Líðhelsu bröð, það er þessi hérna, sömu kursar, eh, en þeir sem er á líðhelsu bröð fara í, í enga og hilsu þjálfun og fara svo í stjórnun í Íþróttum. En fara líka sérsett í, í kurs sem heitir sérhæfing og það, þá sérhæfir eh, viðkomandi nefnda sig að þeir sem velja þessa bröð seg í líðhelsu. Eh, og svo er það Íþróttar þjálfunabröðin, þeir sjá að þetta er að hluta til eh, sömu kursar, en í sérhæfingunni er þá sérhæfingin í þjálfun. Og þeir sem eru íþróttaþjálunabraut fara svo líka í, í afrækstjálun og geta svo tekið valnámskeið annarkort innan e, íþróttafræðinar eða í öðrum, öðrum dildum skólans. E, það er talað um og, og við í HÁR viljum vera skólið aðdunulífsins og viljum hafa það þannig að nefnendur í HÁR geta skapað sér tækifæri og kommentar. Það er sannlega fannig í íþróttafræði dildinni því að við erum í mjög miklu samstarfi við sérsambönd uh, uh, sér á, á Íslandi og líka íþrótta bandalög og ISI til dæmis. Og við erum með skriflega samninga við mörg sérsambönd. Hér er bara dæmi um nokkur, nokkur sérsambönd sem við erum með samninga við. Það er HSI, KSI, KKI, Fimleika sambandi, Skíðasambandi, líka íþrótta bandalög, Reykjavíkur og þau eru reyndar, reyndar fleiri. Þessi samningar eru þannig að meistaranemar eru í rauninni eh, að gera meistaraverkefnin sín í tengslum við til dæmis HSI og þau eru gert nátt þannig að það er verið að mæla eh, hóp eh, landslismenn eh, í yngri landslum og jafnvel að landslum og meistaranemar gera lokaverkefnin sín í tengslum við þetta en BS-nemar eh, geta komið inn í þessar mælingar gert á E, lokaverkjum sín í, í tengslu við þetta og lært í rauninni hvernig maður vinnur með e, ungum e, og öflugum íþróttamönnum. Og þarna fá BS neymar tækifæri til þess að vera á gólfinu með landslis fólki í Íslands landslistjálfurum og þetta e, segir ég að sé e, jafnveil einstæðum í, í heiminum. Og þarna, ef maður stendur svo vel, þá getur maður ummitt skapað tækifæri. En við erum ekki bara í, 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 í hérna um, í tengslu við sérsambönd heldur einnig fullt af, fullt af fyrirtækjum. Við höfum verið í, í tengslu við til dæmis eimskip þar sem við höfum verið að gera verkefni þar um hreyfingu starfsmann. Svo dæmis er tekið. Og skóla, grunnskóla, framhálsskóla og, og fleiri stæði. Þannig að það er alveg klárt að mefnaðafullin nemyndur sem vilja skapa sér tækifæri þeir fá heldur betur tækifæri til þess. Um, við bjóðum afregstyrki við Íþróttafræðibraut og það eru alltaf þrýr styrkir á hverjön þar sem að e, framúsgarandi nemyndur er varðar e, Íþróttir og Íþróttafreg fá e, skólaugjöld niðurfelt. En það sem er líka inn í þessu að það er sveianleiki tímasetningu námsmatt. Það er að segja að þeir sem er í afregshóp, að þeir að all, alltaf all þremur fá styrk fyrir, fyrir náminu, fyrir skólugjöldunum og svo geta fleiri sem eru afr, í afreiksýþrottum fengið svona sveianleika í, í námsmæti og hvað eru við að tala um þar Já, til dæmis ef að e, íþrottamæður sem eru í námi á okkur fer út e, og keppir á Evropameistramóti að meðan loka prófveru að þá tökum við tilliti þess og finnum laust og það sama skapi ef við erum að, er að, að keppa heimsumistur á móti eða Evrópabíkar eða Evrópikeppni eða eitthvað slíkt og þá að skila stóru verkefni að þá tökum við tillit til aðstæðina eh, afreiksyþróta eh, mannsins. Við erum ekki bara með afreikstyrki af því að auðvita eru ekki allir afreiksyþróta menn og, og, og við, við vitum það sumir eru afreiksmenn í námi og þá eru við með fósetalista eh, eh, styrki sem þýðir það að þeir sem að skara fram úr um náminu að þeir fá einnig námsgjöld eða skólagjöld nýðefeld. E, þetta var svona sirka það sem ég ætla að segja. E, ef þið hafið frekar spurningar þá getur þið sendt meil á ásu sem er verkefna stjóri ásakvunni at rv.is eða mig, hafurum kr at rv.is en núna hér á háskóla deginum að þá getur við e, svarað ykkur í gegnum, gegnum Zoom. Bæði við, kennararnir og, og líka nefndur og ekki híka við að, að, hérna, að spyrja okkur bara allt sem ykkur dettur hug en svo erum við alltaf mjög mikið upplýsingum líka á, á heimasíðinni. Takk fyrir mig.